freue mich auch, wieder hier mit euch zu sein. Letzten Sonntag waren wir en Duisburg mit meiner familia. Me alegro de estar aquí de nuevo con ustedes. El último domingo estuvimos en Duisburg con la familia. Und wir sind natürlich Gott sehr dankbar für diese Möglichkeit, auch in der Gemeinde in Duisburg zu dienen. Estamos también muy agradecidos por esa posibilidad también de servir en la iglesia en Duisburg. Da werde ich euch mal alle 2 Wochen manchmal vermissen. Lo voy a extrañar a veces cada 2 semanas. Aber ich freue mich, euch wieder hier zu sehen. Pero me alegro de verles acá. Oder wenn ich mal unterwegs bin zum Besuch oder andere Aktivitäten, die wir machen. O cuando les visito o en otras actividades que hacemos. Den Bibeltext haben wir gelesen. Für die Leute, die zu Hause diese Predigt hören, das ist in Marcos Kapitel 10. El texto ya lo leímos, para los que nos escuchan en casa, está en Marcos capítulo 10. Marcos Kapitel 10, Vers 1 bis 12. Marcos 10, del 1 al 12. Das ist ein sehr interessanter Text, was wir gelesen haben. Es un texto muy interesante que hemos leído, aber auch der Hintergrund ist auch genauso interessant. Und der Herr Jesus nimmt diese Angelegenheit, um uns über die Ehe zu sprechen. También el contexto en el que se da es muy interesante y Jesús usa esta ocasión para hablarnos acerca de el matrimonio. Aber das Erste, was macht, ist, dass weitergeht in Richtung Jerusalem und dient die Menschen. Lo primero que vemos es que el Señor sigue caminando en dirección a Jerusalén y sirve a la gente. Wir lesen in Vers 1, leemos en el verso 1, brach von dort auf und kommt in das Gebiet von Judäa und jenseits des Jordans. Levantándose de allí, vino a la región de Judea y al otro lado del Jordán. Das ist ein Gebiet oder den Ort, das verlässt, ist Kapernaum. El lugar que él está abandonando es Kapernaum, al norte de Galilea, nördlich von Galilea. Und jetzt geht aber in Süden Richtung Jerusalem nach Judea. Y ahora se está moviendo hacia el sur en dirección a Judea. Die Reise bis nach Jerusalem wird nicht direkt sein. El viaje hasta Jerusalén no va a ser directo, dauert etwa 6 Monate, dura unos 6 meses. Wird die Menschen in diesen Monaten dienen, aber auch natürlich zusammen mit den Jüngern etwas ganz Wichtiges lernen. Él por supuesto va a servir en estos meses a la gente y muy especialmente le va a enseñar a sus discípulos. Wir lesen auch im Vers 1, dass die Menschen wieder zu ihm kommen, damit die Menschen ihn hören konnten. Und lehrte die Menschen, wie gewohnt war. Vemos que la gente se junta a él, en el verso 1 también, y que él empieza a enseñar a la gente como acostumbraba. Ich finde interessant, wie der Herr Jesus bereit ist, das Wort Gottes weiterzugeben. Me llama la atención cómo el Señor Jesús está dispuesto a compartir la palabra del Señor. In diese Gebiet jenseits des Jordans nennt man dieses Gebiet Perea. Esta región al otro lado del Jordán la llaman Perea. Und da regierte auch der Herodes, der Antipas. Das war der König, der den Johannes der Täufer getötet hat. Allí reinaba Herodes Antipas, es el rey que mandó a matar a Juan el Bautista. Warum sage ich das? ¿Por qué digo esto? Weil Johannes wurde getötet, weil den König über seine illegale Ehe gepredigt hat.
Digo esto porque Johannes le predicaba, o Juan le predicaba al rey acerca de la relación ilegal que tenía con su esposa. Hatte nämlich die Frau seines Bruders geheiratet. Él se había casado con la mujer de su hermano. Und Johannes der Täufer sagte ihm ständig, y Juan el Bautista le decía continuamente, es ist dir nicht erlaubt, die Frau deines Bruders zu haben. No te es permitido tener la esposa de tu marido. Und dann, de deines Bruders. Danke. No te es permitido tener la esposa de tu hermano. Gracias. Ya me enredé. Gracias. Moment. Jetzt muss ich aber. Genau. Jetzt kommen die Pharisäer hier ins Spiel und versuchen den Herrn Jesus jetzt. Ahora vienen los fariseos aquí y van a tentar al Señor Jesús. Dieser Hintergrund von Johannes der Täufer ist wichtig, weil wenn Jesus jetzt einen Fehler macht, konnte der Herodes ihn auch in Gefängnis bringen. Es importante porque si el Señor Jesús comete un error en lo que va a decir, este Herodes lo podía meter en la cárcel. Und die Frage ist, ob man sich scheiden lassen darf. Oder man kann die Frau einen Scheidebrief schreiben. Es ist das erlaubt, die Frau zu entlassen. La pregunta entonces ¿es permitido despedir a la mujer, divorciarse de la mujer? Natürlich, wenn der Herr Jesus hier Partei nimmt, mit Partei meine ich, dass selbst die Juden waren ein bisschen nicht ganz einig über diese Frage. Si el Señor Jesús toma partido acá, con eso quiero decir que los judíos mismos no estaban muy de acuerdo con esta situación. Da konnte tatsächlich irgendwie vor den Herodes gebracht werden, damit der Herodes ihn irgendwie in Gefängnis schicken kann. Entonces, si él cometía algún error acá, corría el riesgo de ser traído delante de Herodes y que quizás se le pudiese meter preso. Wir müssen nicht vergessen, dass die Pharisäer genau das versuchen, dass der Herr Jesus nicht nur in Gefängnis kommt, sondern zum Tod beurteilt wird. No olvidemos que los fariseos están intentando esto, no solo que el Señor Jesús sea arrestado, sino que sea condenado a muerte. Es gab damals mindestens zwei Rabbi oder Lehrer, habían por lo menos dos Rabbis o maestros, die hatten verschiedene Meinungen über diese Stelle. Das ist in 5. Mose Kapitel 24, 1-4, eso está en Deuteronomios 24, del 1 al 4, dieser Ort, wo der Mose über die Scheidung geschrieben hat. Und es gab den Rabbi Hillel, der meinte, man darf die Frau fast für jeden Grund entlassen. Él pensaba que casi por cualquier razón se podía despedir a la mujer oder diese Scheidungsbrief schreiben o escribir esta carta de divorcio. Für jeden Grund konnte auch sein, wenn das Essen nicht schmeckt, dann konnte vielleicht der Mann doch die Frau entlassen. Si, por ejemplo, no le gustaba la comida al marido, la podía despedir. So radical oder so extrem flexibel war diese Rabbi Hillel in seiner Meinung. Así de flexible era este Rabbi Hillel en su opinión. Aber es gab ein anderer Rabbi in dieser Zeit, pero había otro maestro en ese tiempo, Shammai, und meinte, dass die Scheidung nur wegen Ehebruch gegeben werden konnte. Él pensaba que el divorcio solo se podía dar en caso de adulterio. Deswegen ist es wichtig, dass der Herr Jesus sagt, für den Pharisäer mindestens, was meint mit der Ehescheidung.
wird Partei nehmen. ¿Qué piensa Jesús acerca del divorcio? Va a tomar partido. Wenn Partei nimmt, kann seine Jünger vielleicht verlieren oder einige. Si él toma partido, quizás puede perder algunos de sus discípulos. Wenn ein bisschen radikal ist wie der Rabbi Shammai, konnte auch in Schwierigkeiten mit Herodes kommen. Si es muy radical como el otro rabí que solo permitía por adulterio el divorcio, podía venir en problemas con Herodes. Interessant ist, was der Herr Jesus hier sagt, weil dieser Hintergrund war für die Juden damals bekannt. Es muy interesante lo que dice Jesús aquí porque este contexto era conocido para los judíos en aquel tiempo. Antwortet an die Pharisäer mit einer Frage. Was hat Mose euch geboten? Él les responde a los fariseos con una pregunta. ¿Qué les enseñó Moisés? Und damit macht der Herr Jesus das Beste, was wir machen können, wenn Menschen zu uns mit Fragen kommen. Y ahí Jesús hace lo mejor que podemos hacer cuando la gente viene con preguntas a nosotros. Was sagt die Bibel? ¿Qué dice la palabra de Dios? ¿Qué dice la Biblia? Und sie waren natürlich Schriftgelehrter, sie wussten das. Por supuesto que ellos eran estudiosos de la palabra y lo sabían. Ja, Mose hat es erlaubt, dass die Frau entlassen werden konnte. Sí, Moisés permitió que se le diera el divorcio a la esposa. Und dann aber kommt der Herr Jesus mit einer interessanten Erklärung, warum das Gesetz so geschrieben wurde von Mose. Y aquí viene el Señor Jesús con una aclaración por qué la ley fue escrita de esa manera por Moisés. Und wird sagen, y él va a decir, wegen eurer Herzenshärtigkeit hat euch dieses Gebot Mose geschrieben. A causa de la dureza de vuestro corazón, Moisés les escribió este mandamiento. Das ist sehr interessant, weil wir haben heutzutage auch viele verschiedene Gesetze in unserer Gesellschaft. Es muy interesante, pero nosotros hoy en día también tenemos muchas leyes en nuestra sociedad. Und weil einige Gesetze etwas erlauben, heißt nicht, dass wir als Christen das genau machen müssen. Y porque algunas leyes permitan algunas cosas, no significa que nosotros los cristianos debamos hacerlo así. Wenn sogar hier von dem Herrn Jesus das Gesetz Mose in Frage kommt, wie viel mehr unsere Gesetze von unseren Gesellschaften. Si incluso la ley mosaica se pone en cuestionamiento aquí por parte del Señor Jesucristo, ¿cuánto más las leyes de nuestras sociedades? Ich habe diesen Predigt ein Thema gegeben. Yo le di un tema a este mensaje. Ehe für immer. Matrimonio para siempre. Und damit möchte ich ja ganz gezielt dieses Satz Ehe für immer gebrauchen. Es gibt ein neues Gesetz seit einiger Zeit hier in Deutschland, nämlich Ehe für alle. Oder dieses Slogan, porque quiero usar ese término matrimonio para siempre, porque aquí en Alemania hay una ley ya que permite el matrimonio para todos, o así dice el eslogan por lo menos. Nein, die Ehe ist nicht unbedingt für alle, aber für immer. No, el matrimonio no es necesariamente para todos, pero es para siempre. Auch in andere Briefe, zum Beispiel im Römerbrief, wird die Ehe als Beispiel gebraucht. Die Frau oder der Mann ist frei, sich wieder zu heiraten, erst wenn seine Frau oder ihr Mann gestorben ist. Ahí dice, en Romanos 7, por ejemplo, se usa el ejemplo del matrimonio, que el hombre o la mujer están libres para volverse a casar solo cuando su esposo o su esposa ha muerto.
Ja, und was ist dann doch mit Entscheidung? ¿Y qué pasa entonces con el divorcio? Das sind auch Realitäten unserer Gesellschaft und auch manchmal in unseren Gemeinden kann sowas passieren. Esas son realidades de nuestra sociedad e incluso en la iglesia puede suceder esto. Und dann lesen wir von dem Herrn Jesus, liebe Leute, es geht um den Willen des Herrn. Es geht um den Willen Gottes für uns. Nos dice el Señor Jesús, queridos hermanos, se trata del deseo de Dios para nosotros. Und dann sagt in Vers 6, y entonces dice él en el verso 6, von Anfang der Schöpfung an aber hat sie als Mann und Frau geschaffen. En el verso 6 dice, pero al principio de la creación, varón y hembra los hizo Dios. Und damit kommt der Herr Jesus zu der Schöpfungsordnung Gottes. Wie war es am Anfang? Y con esto el Señor Jesús retrocede al orden de la creación por el Señor. ¿Cómo era al principio? Das erste, hat Mann und Frau geschaffen. Lo primero es, él hizo hombre y mujer. Das ist 1. Mose 1,27. Und das ist ganz klar. Mann und Frau. Y eso es completamente claro. Hombre y mujer. Nein, die Ehe ist nicht für alle. Aber die Mann und Frau, die geheiratet sind, möchte den Herrn, dass diese Ehe für immer besteht. Bis zum Tod. Pero el deseo de Dios es que para el hombre y la mujer que se han casado, esa relación matrimonial se permanezca hasta la muerte, por siempre. Das ist der Wille Gottes. Ese es el deseo de Dios. Und manchmal denken wir schnell, aber ich bin ja nicht ganz zufrieden manchmal mit meinem Ehepartner. Y a veces podemos pensar, pero yo no estoy bien satisfecho con mi compañero de vida, mi compañera de vida. Ja, wir als Ehepartner gehen durch schwierige Zeiten. Nosotros también como matrimonios vamos por momentos difíciles. Und die nicht geheiratet sind, die hier auch sind, y los que no están casados que están escuchando este mensaje también. Den zum Beispiel an die Gemeinde. Piensen, por ejemplo, en la iglesia. Wie schön wäre, wenn wir uns diese Haltung machen. Ich bleibe in die Gemeinde, bis der Herr mir etwas anderes zeigt. Yo me permanezco en la iglesia hasta que Dios me muestre otra cosa diferente. Weil da braucht man auch Treue in die Gemeinde, in die Ortgemeinde, wo wir uns versammeln. Porque también allí se necesita fidelidad en la iglesia donde nos reunimos. Aber auch betet für die Ehe in der Gemeinde. Pero oren también por los matrimonios en la iglesia. Dass wir nicht den Mut verlieren, que no perdamos el ánimo, dass wir Wege finden, damit wir uns besser als Ehepartner verstehen können. Que encontremos caminos para que como parejas nos podamos entender mejor. Wir haben dieses Problem alle. Todos tenemos este problema. Herzenhärtigkeit, Dureza de corazón. Das haben wir alle, leider. Eso tenemos todos, lamentablemente. Aber der Herr möchte trotzdem das Beste für uns. Pero a pesar de eso, el Señor quiere lo mejor para nosotros. Y Él nos muestra, y el Señor Jesús dice, von Anfang das war anders. Al principio fue diferente. Nicht nur Mann und Frau, sondern wird es auch sagen, no solo hombre y mujer hizo Dios, sino que Él va a decir también, Vers 7, en el verso 7, darum wird ein Mensch seinen Vater und seine Mutter verlassen und die zwei werden ein Fleisch sein. Daher sind sie nicht mehr zwei, sondern ein Fleisch. Va a decir en el verso 7, entonces, por esto dejará el hombre a su padre y a su madre y se unirá a su mujer y los dos serán una sola carne.
Así que no son ya más dos, sino uno. Das ist eine sehr tiefes Gedanken. Das ist diese Sichtweise von Gott über die Ehe. Eso es un pensamiento muy profundo y esta es la perspectiva de Dios acerca del matrimonio. Zwei Menschen, die ein Fleisch werden. Dos personas que van a ser una sola carne. Und das finden wir auch in 1. Mose 2, 24. Y eso lo encontramos también en Génesis 2,24. Also der Herr Jesus kommt zurück zu den Wurzeln der Familie. El Señor Jesús nos lleva hasta atrás a las raíces de la familia. Und wird noch etwas Neues hier sagen. Y él va a decir algo nuevo incluso acá, en Vers 9, en el verso 9. Was nun Gott zusammengefügt hat, soll der Mensch nicht scheiden. Lo que Dios unió, no lo separe el hombre. Esa es una enseñanza nueva del Señor Jesucristo. Das ist eine neue Lehre von dem Herrn Jesus Christus. Lasst euch nicht scheiden. No se dejen separar. Also, nicht so leicht. In anderen Kontext antworten die Jünger, wer kann sich denn heiraten? ¿Quién puede estar casado entonces? Es gab einige Jünger, die noch vielleicht ledig waren, wie Johannes zum Beispiel. Ich glaube, der war noch ledig damals, als Jünger von dem Herrn Jesus hier war. Algunos de los discípulos todavía estaban solteros, como Juan, por ejemplo, el más joven, cuando andaba ahí de discípulo con Jesús. Aber andere waren schon verheiratet. Von Petrus wissen wir, dass eine Schwiegermutter hatte. Ne? De Pedro sabemos que tenía suegra. Von daher hatte aber eine Frau gehabt. Por lo tanto, pues estaba también casado, sin duda. Aber die Jünger haben es bemerkt, das ist wirklich schwierig. Pero los discípulos dijeron, eso está complicado. Aber ich möchte keiner hier entmutigen, pero yo no quiero desanimar a nadie aquí, zu sagen, es ist schwierig, que difícil es, no quiero desanimar a nadie, sondern ich möchte klar sagen, den Willen Gottes ist das Beste für uns. Solo quiero decirles claramente, el deseo de Dios es lo mejor para nosotros. Das Beste, was dir geschehen kann, ist nach dem Willen Gottes zu leben. Lo mejor que te puede pasar es vivir según el deseo de Dios. Ich habe auch an ein anderes Satz gedacht, als ich diese Predigt vorbereitet habe, nämlich, wenn der Zug kommt, también pensé en otra oración, cuando estaba preparando este mensaje, cuando viene el tren, ich nutze ja Züge sehr oft, uso los trenes con frecuencia, wie ihr weiß, como saben. Und manchmal warte ich auf den Zug und kommen alle die Menschen raus und es wird gelesen, bitte nicht einsteigen. A veces empieza a bajar toda la gente y le ponen un rótulo al tren y dice, por favor, no aborde este tren. Dann denkt man, es dauert noch ein bisschen, bis mein Zug kommt. Y entonces piensa uno, todavía va a durar un poco para que venga mi tren. Aber was wäre, wenn wir uns andersrum die Botschaft bekommen? Bitte nicht aussteigen. Por favor, no se bajen. Das kann passieren auch in einem Notfall. Es gibt Momente, wo man lieber nicht aussteigt. En un momento de emergencia es probable que lo mejor sea no salir de ahí. Habe zum Beispiel in einem Zug gesehen, vor kurzem in Spanien, die eine Strecke gelaufen ist, wo an beiden Seiten Waldbrände waren. Vi, por ejemplo, unas imágenes de un tren en España, donde a ambos lados había incendios de bosque. Das schlechte Idee da war auszusteigen. La peor idea ahí hubiera sido bajarse de ahí. Aber genauso ist die Ehe. Die Ehe hat diese
dieses Schild da irgendwo, así es el matrimonio, tiene ese anuncio en algún lugar, bitte nicht aussteigen, por favor, no se bajen. Aber manchmal wird es schwierig. Am besten lernen wir zusammen zu leben. Mejor aprendamos a vivir juntos. Es ist interessant zum Beispiel sowohl den USA, denke ich auch Europa, aber auch Russland und vielleicht sogar China bereiten eine Besatzung, um Mars zu besuchen. Also die wollen ein Schiff mit Männern nach Mars zu schicken. Quieren enviar una nave hasta Marte. Estos países están preparando una tripulación para eso. Und eine Bedingung ist, dass diese Menschen 6 Monate zusammen in ein enges Raum leben. Y una condición es que estos hombres aprendan a vivir en un espacio bien reducido durante 6 meses. Wie wäre das für dich, ohne Spaziergänge? ¿Cómo sería eso sin salir a dar un paseo? In ein enges Raum, kleiner als dieser Saal hier. 6 Leute zusammen zu sein. ¿Cómo sería para ti en un lugar tan pequeño como este, donde no puedes ir a ningún otro lugar, con 6 personas? Am besten lernst du mit diesen Menschen umzugehen. Mejor aprende a llevarte bien con esas personas. Wenn ich daran denke, cuando pienso en esto, dann werden wir mit meiner Frau weitere 25 Jahre und mehr, wenn Gott das will, zusammenleben. Am besten lernen wir, meine liebe Lucy, zusammenzuleben. Cuando pienso vamos a vivir otros 25 años con mi esposa juntos, si Dios lo permite más, pienso, mejor Lucita, aprendamos a vivir juntos. Lass die Waffen ein bisschen nieder, dejen las armas un poco abajo, lach ein bisschen über unsere Differenzen, ríanse un poco acerca de nuestras diferencias, weil wir sind tatsächlich unterschiedlich, porque de veras que somos bien diferentes. Deswegen sind wir Mann und Frau, por eso somos hombre y mujer, ganz anders gestaltet von Gott. Bien diferentes, hechos por Dios, bien diferentes. Und das war auch eine Idee Gottes. Ja, Gott hat Humor. Y esa también fue una idea de Dios. Sí, Dios también tiene humor. Hat uns so unterschiedlich gemacht. Nos hizo tan diferentes. Habe ein Buch gelesen, wo das ist eine Fantasieschreibung, das steht nicht in der Bibel. Leí un libro, es un libro de fantasía, no está así en la Biblia. Aber das war, als Eva geschaffen wurde. Eso fue cuando Eva fue creada. Plötzlich sagte der Adam in sein Tagebuch, ne? Der Adam schreibt ein Tagebuch, plötzlich kam diese nackte Wesen zu mir hier. De pronto vino este ser desnudo aquí a mí. Und sagte, dass sie mit mir wohnen wollte. Y decía que quería vivir aquí conmigo. Ich dachte, ich wohne schon seit lange hier allein. Yo pensé, hace mucho tiempo que vivo aquí, solo. Die Tiere lassen mich in Ruhe. Los animales me dejan en paz. Aber dieses Wesen, der lässt mich nicht in Ruhe. Este ser no me deja en paz. Der versucht nicht nur hier zu sein mit mir, no solo está intentando venir aquí conmigo, sondern sie sagt auch, dass hier muss alles in Ordnung gebracht werden. Sino que también anda diciendo que todo debe aquí estar en orden. Sie macht mich verrückt, me está volviendo loco. Kann ihr sich vorstellen, der Adam en seine ersten Tage mit Eva? Se pueden imaginar los primeros días de Adán con Eva. Nein, die Bibel sagt was anders, aber als wir uns verheiratet haben, war auch ein bisschen komisch, einige Sachen. Pero también cuando nos casamos había algunas cosas chistosas, raras. Ja, plötzlich sagt die Frau,
de pronto dice la esposa, Benjamin, du darfst deine Klamotten nicht irgendwo lassen. No puedes dejar tus trapos por ahí donde quieras. Und dann fängt das an, in den Versuch, alles besser zusammen zu machen, y entonces empieza aquello en el intento de hacer todo bien juntos. Kommen aber diese Unterschiede und manchmal auch die Unfriede. Vienen entonces las diferencias y a veces también la falta de paz. Ich habe auch einen Text gelesen in Sprüche 21,9, también leí un texto en Proverbios 21,9. Und das sage ich nicht nur für Frauen, sondern auch für Männer, aber auch für Gemeindemitglieder. Y eso no lo digo solo para mujeres, sino también para hombres, pero también para miembros de la iglesia. Besser auf dem Dach in einer Ecke wohnen als eine zänkische Frau und ein gemeinsames Haus. Mejor vivir en el rincón de un terrado que con mujer rencillosa en casa espaciosa. Und Vers 19 im selben Kapitel sagt, besser in die Wüste zu leben, als mit so einem Mensch. Y el verso 19 dice, es mejor vivir en el desierto que vivir con una persona así. Ein Mensch, der immer den Konflikt sucht. Una persona que siempre anda buscando el conflicto. Manchmal habe ich festgestellt, in einige Familien ist dieser Mensch nicht die Frau, nicht der Mann, sondern manchmal ist die Mutter von einem von beiden. A veces esa persona molestosa no es ni la esposa ni el esposo, sino la mamá de uno de los dos. Deswegen sagt der Herr, der Mann soll seinen Vater und seine Mutter verlassen und seine Frau heiraten. Por eso dice la palabra que deje el hombre a su padre y a su madre y se case con su mujer. Es muss Schluss sein mit den alten Familien, se debe hacer un cierre con la antigua familia und das wird uns schon eine gesunde Umgebung schenken, damit wir als Ehepaar wachsen können. Y eso nos va a dar un excelente contexto para que comencemos a crecer juntos como pareja. Nämlich das Gebot, dass der Mann das Haus von Vater und Mutter verlassen sollte, war auch eine kulturelle Sache. Por cierto, ese mandamiento de que el hombre debía dejar la casa de su padre y de su madre era un asunto cultural también. Damals war es so, dass die Familie von dem Mann hat die Frau wie eine weitere Tochter adoptiert. Entonces era así que la familia del esposo era como que si adoptaba a una nueva hija cuando se casaba este. Und sie sollten im Haus der Eltern von dem Mann leben. Y ellos tenían que vivir en la casa de los padres del hombre. Deswegen dieses Gebot ganz klar, von Anfang an sollst du lieber das Haus deines Eltern verlassen und dich heiraten. Por eso desde el principio este mandamiento, deja la casa de tus padres y cásate. Glaub mir, was Gott für uns möchte, ist das Beste. Créanme que lo que Dios quiere para nosotros es lo mejor. Ich bete noch, voy a orar todavía. Lieber Vater im Himmel, ich danke dir für unsere Ehepaare in der Gemeinde und auch die Geschwister, die uns woanders hören. Te doy gracias, Padre, por los matrimonios en la iglesia y también por los hermanos que nos están oyendo en otros lugares. Ich bete, Herr, dass du den Mut schenken kannst, dein Wort zu glauben und in Freude diese Beziehung als Ehepartner zu leben. Ayúdanos a creer tu palabra, Señor, y a vivir con alegría esta relación de matrimonio. Ich danke dir, Herr, weil du uns geschenkt hast, mit der Frau, das du uns geschenkt hast. Ich danke dir dafür. Gracias por la esposa que nos has dado, que es como un regalo para nosotros. Ich danke dir für die Familien in dieser Gemeinde und die Geschwister, die uns woanders hören. Te doy gracias por las familias en esta iglesia y por los hermanos que nos escuchan en otro lugar. Schenke du uns immer
den Mut und den Glaube, nach dein Wort zu leben. Ayúdanos siempre y danos la fortaleza y la fe para vivir de acuerdo a tu palabra, damit wir auch prüfen können, dass deine Wille gut ist und wohlgefällig. Para que veamos, Señor, que tu deseo y tu voluntad es buena y es agradable. Ich danke dir, Herr, für dein Wort und bete auch für unsere Kinder, die irgendwann nach Jahren vielleicht sich heiraten werden. Y oramos también por nuestros hijos que en algún momento, después de unos años, se vayan a casar. Bereite du die richtige Ehepartner für sie, oh Herr. Prepara tú, Señor, a ese esposo, a ese cónyuge correcto para ellos. En Jesu Namen beten wir, Herr. En el nombre de Jesús oramos. Amén.